येनाक्षरसमां नाजमधिकं यमहेश्वरात् कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः। येन धौता गिरस्सां विमलैः शब्दवारिभिः समश्चाज्ञानजं तस्मै पाणिनये नमः। वाक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनिं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयम्। सर्वेभ्यः नमस्काराः. So today, as informed in the previous class, first we'll do the a mock test for those who have memorized both the 7th and 8th chapters. First, I think only Arun Kumar Mohdaya is there. The rest have not joined. Arun Kumar Mohdaya, Ram you Ram can Ram start. Mohdaya. Ram. Shall I start? Yes, Mohdaya, you can start. अथ पाणिनीयसूत्रपाठे सप्तमाध्याये प्रथमः पादः योरणाकौ आयनेयीनीयपडः च घां प्रत्ययादीनां झोन्तः अदभ्यस्तात् आत्मनेपदेष्वणतः शीङ्गोरुट् वेत्तेर्विभाषा बहुलं छन्दसि अतोभिस ऐस् बहुलं छन्दसि नेदमुदसोरकोः Tupam टाङ् Suluk. सुपां सुलुक् पूर्वसवर्णाच्छेयाडार्याया जालः अमोमश् लोपस्त आत्मनेपदेषु ध्वमोध्वात् यजध्वैनमिति च। Nashor Jali. महोदय Nashor Jali. मस्जिनशोर्झलि रदिजभोरचि नेट्यलिटिरभेः रभेरशब्लिटोः लभेश्च Napumsakasya. नपुंसकस्य झलचः इकोचि विभक्तौ तृतीयादिषु Any भाषितपुंस्कं other Napumsakasya? नपुंसकस्य झलचः I don't remember महोदय नपुंसकस्य Same pada we have another. Vanapumsakasya. वा नपुंसकस्य वा नपुंसकस्य कुत्र आगच्छति 7-1 एव अस्तु ईचद्विवचने एकनिमिषं महोदय ईचद्विवचने कोफ् पादान्ते छन्दस्यपि दृश्यते ईचद्विवचने नाभ्यस्तात् चतुः वा नपुंसकस्य आच्छीनद्योर्नुं शप्षणो नित्यं पुनः सावनुडः आच्छी आच्छीनद्योर्नुं शप्षणो नित्यं संबुद्धौ च comes योरष्टाभ्यो लोपो रधि शप्षणोर् संबुद्धौ च नो महोदय I want the full sutra. So first of all, in 7-1 there is one sambuddho. Actually, I think 2. Sakyura sambuddhau. Sakyura sambuddhau ananksau रुदुसरस्फुरिदं स्योनेह सांच. Next sambuddhau. रोतयिद्धातो इल्लल्ल संबुद्धौ रोतयिद्धातोः उपधायाश्च उदोष्ट्यपूर्वस्य बहुलं छन्दसि युवोरष्टाभ्यो लोपो. So in 7-3 what you told? Sambuddhau cha. Oh, that is third pada. Okay. You told correctly, yeah? Sambuddhau cha. Third pada is Yuva Shapshanor Devika Devatta. No, I don't exactly coming up to it now. Aange chapaha.
आङ्गि चापः सम्बुद्धौ च अम्बार्थनद्यो ह्रस्वः ह्रस्वस्य गुणः जसि च ह्रस्वस्य गुणः जसि च ऋतोङ्गि सद्वनाम In स्थानयो 8th Adhyaya, there's one Sambuddha. Matuvasoru Sambuddhau मतुवसोरु Chandasi. सम्बुद्धौ मतुवसोरु सम्बुद्धौ छन्दसि मतुवसो फर्स्ट सूत्र 8.3 मतुवसोरु सम्बुद्धौ छन्दसि अत्र अनुनासिकः पूर्वस्य तु वा आतोटि नित्यम् अनुनासिकात् परोऽनुस्वारः समस्सुटि पुमः कय्यं परे नश्छव्यप्रशान् उभयथर्क्षु दीर्घादटि समानपादे नृण्पे स्वतवान् पायौ काणां रेडिते ढोढे लोपः रोरि खरवसानयो विसर्जनीयः रोसुपि भो भगो अघो अपूर्वस्य योषि व्यो लघुप्रयत्नतरशाकटायनस्य लोपशाकल्यस्य ओतो गार्ग्यस्य उञ्चपदे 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 हलिसद्वेषां मोनुस्वारः नश्चापदान्तस्य झलि मोराजिसमः Asta. Nedvashikriti. नेड्वशिकृति नेड्वशिकृति ती तूत्रथ सीसुरकसेषु च तीतुत्रथ सीसुरकसेषु च तीतुत्रथ सीसुरकसेषु च what is the next sutra? तीतुत्रथ सीसुरकसेषु च Ekacha. एकाच उपदेशेणुदात्तात् श्रीयुखः किति सनिग्रहगुहोश्च कृसृभृभृस्तुद्रुस्रुवो लिटि स्वीदितो निष्ठायां यस्य विभाषा आदितश्च विभाषाभावादिकर्मणोः शुद्धस्वान्तध्वान्तलग्नम्लिष्टविरिब्धफाण्डबाढानि मन्थमनस्तमसक्ता विस्पष्टस्वरानायासभृशेषु दृशिससीवय्या Sankhyaस्य cha. सङ्ख्याया संवत्सरसङ्ख्यस्य च सङ्ख्याया संवत्सरसङ्ख्यस्य च सङ्ख्याया संवत्सरसङ्ख्यस्य च अर्धात् परिमाणस्य पूर्वस्य तु वा नातः परस्य सङ्ख्याया संवत्सरसङ्ख्यस्य च वर्षस्या भविष्यति परिमाणान्तस्या संज्ञाशानयोः जेप्रोष्ठपदानां हृद्भः सिन्ध्वन्ते पूर्वपदस्य च अनुशतिकादीनां च देवतादुन् Nyankvadinam cha. न्यङ्क्वादीनां च होहन्तेर्निन्नेषु अभ्यासाच्च हेरचङि संलिटोर्जेः विभाषाचेः नक्वादेः अजिव्रज्योश्च Yamova. यङ्गो वा तुरुस्तु संयमः सार्वधातुके अस्ति शुचो पृक्ते बहुलं छन्दसि रुदश्च Naglopi. नाग्लोपिशास्पृदिताम् एकनिमिषं नाग्लोपिशास्पृदितां भ्राजभासभाषदीपजीवमीलपीडामन्यतरस्यां लोपः पिबतेरीचाभ्यासस्य तिष्ठतेरुत् जिघ्रतेर्वा उर्रुत् नित्यं छन्दसि दयते दिहिलिटि ऋतश्च संयोगादेर्गुणः ऋच्छत् Chandasi. there are many नित्यं छन्दसि नित्यं Okay. Nityan Chandasi. Okay. After that. नित्यं छन्दसि दयते दिहिलिटि ऋतस्य संयोगादेर्गुणः ऋच्छत्युरुताम्
श्री श्रीदृप्रां ह्रस्वो वा केनः. Okay, next Chandasi. One is there is one is Vibhasha Chandasi Sudhita Vasudhita Nemadhita Disvadishi Yacha Do Dadghoho Acha Okay, Upasargatah next Chandasi. Abobhi. Fourth pada, there is one more there. Brinyamit Brinyamit Arti Pipartyoscha Bahulan Chandasi Sanyatah of Puyanja Pare. Okay, is there any other Bahulan Chandasi? Bahulan Chandasi in third pada we have one. That is to say, Kramaf Parasmai Padeshu. I told that, right? You didn't tell Bahulan Chandasi. Oh, Bahulan Chandasi. Okay. You told Nityan Chandasi. Okay. And in fourth pada, one Bahulan Chandasi. In third pada, Meenate Nigama, in that section one comes. I don't exactly remember, Mahadeva. Asti Sicho Prikte. Asti Sicho Prikte Bahulan Chandasi Rudascha Panchabhyaha Rudascha Panchabhyaha Rudascha Panchabhyaha. Okay, in fourth pada, there is another Bahulan Chandasi. That's what Brinyamit Arti Pipatyoscha Bahulan Chandasi. That is one. Another? Puyanja Pare. I don't remember. What is that? You are telling the second Bahulan Chandasi in that pada. Starting itself, you have within 10 sutras. Fourth pada starts in Naucham Yupadhaya Hrasva Naglopishas Praditam Rajabhasha. Sorry. It was Nityan Chandasi. But first pada, Bahulan Chandasi. Bahulan Chandasi, Ato Bhisa is Bahulan Chandasi. Then the last sutra is Bahulan Chandasi. Upadhayascha Udoshya Purvasya Bahulan Chandasi. Astu. Purvatra Siddham. Purvatra Siddham Nalopasup Saraswamyatuk Vidushikriti Namune Udataswar. Nalopaha. Another Nalopaha. Nalopah Pratipatikantasya Nangisambudhyoh Madhupadhayasha Matorvo Yavadibhyah Jayah Samnyayam Asandivadashtiva Chakrivat. Mahade? Stuti. Tuti. Stuti. No, Mahade, I'm not getting. Can you hear me? Samasuti. Samasuti. I am able to hear you. Am I audible? I heard as tuti. Yeah, you are audible, Mahade. I heard as tuti. So, Samasuti. Samasuti Pumahkayam Pare Naschavya Prashan Ubhayathakshu Dirghadati Samana Pade Nranpe Swatavan Payau Kanam Redite Dhodhe Lopah Thalam. Mohade Alam Thalam. Sthalam Nikubi Paribhyasthalam Punaha. Ambamba Go Bhumi Savyapad Vitri Tell the Kushe sutra again. Kushankwang Ambamba. Before that, you told Sthalam, that sutra. Vikushami Paribhyasthalam. Vikushami Paribhyasthalam. Pujanat Pujita Manadatankaஷ்ta. Ambamba. Okay. Ambamba Go Bhumi Savyapad Vitri Kushe Kushankpang Manju Punji Parame Barhit Divyagnibhyastah Shushamadi Shucha Eti Samnyayamagat. Last sutra of this pada. Last sutra. Samnyayamagat. Third pada, last sutra.
तयोरिवावचि संहितायाम् Is it? I think so. निबिभ्यो Ah, व्यवयवा छन्दसि निव्यभिभ्यो व्यवयेवा छन्दसि. okay. Next pada. Start the first sutra. फोर्थ पद रसाभ्यां नो न समानपदे अट्कुप्वाङ्नं व्यवायेऽपि पूर्वपदात् शाकल्यस्य महोदय शाकल्यस्य लोपशाकल्यस्य ओतो लोपशाकल्यस्य ओतो गार्ग्यस्य another ओतो गार् शाकल्यस्य लोप आदाचार्याणां सर्वत्र शाकल्यस्य there is one there was one दीर्घादाचार्याणां shakalya in first pada, that is first adhyaya first pada. Do you remember? पादं Shakalyasye it comes. भो भगो अघो अपूर्वस्य योषि. First adhyaya first pada. First I don't remember Mahoday. I have to revise the Okay. whole thing. Okay. Sambuddho shakalyasye vanashe. संबुद्धौ शाकल्यस्य तावनाशे वो यहाँ Okay. okay. Correct. Okay. Shakatayanasya. नोदात्त स्वरितोदयमगार्ग्य काश्यप गालवानां. This is शाकटायनस्य. what शाकटायनस्य I don't getting Mahoday. So you told two shakalyasya. The sutras before two shakalyas are two shakatayanasya. your लघु प्रयत्नतर शाकटायनस्य लोपो शाकल्यस्य ओतो Lopashakalya. गार्ग्यस्य. Next shakatayana. Second shakalyasya, which one did you tell? I don't remember. Sarvatra shakalyasya. The sutra before that. Okay. सर्वत्र शाकल्यस्य दीर्घादाचार्याणां झलाञ्जसि. त्रिप्रभृतिषु. त्रिप्रभृतिषु शाकटाय शरोचि त्रिप्रभृतिषु शाकटायनस्य सर्वत्र शाकल्यस्य दीर्घादाचार्याणां झलाञ्जसि. अस्तु धन्यवादः. सम्यक् उक्तं, सम्यक् अभ्यस्तं. विल् प्राक्टिस्. इतोपि किञ्चित् अभ्यासं कुर्वन्तु. अत्युत्तमं, धन्यवादाः. नेक्स्ट् मुक्तिलक्ष्मी भगिनी, सर्वमपि कण्ठस्थीकृतं वा? यथाशक्ति कृतं. यथाशक्ति. पृष्ठतः वक्तुं शक्यते वा? पृष्ठतः अन्तिमसूत्रं, तदनन्तरम् उपान्तिमं, तदनन्तरं ततः पूर्वम् एवं. प्रयत्नं करोमि. अस्तु. अष्टमाध्यायस्य चतुर्थे पादे गालव अस्तु, चिन्ता मास्तु, तत् केवलं पृष्टवान्. यदा अभ्यासं कृतवती तदा सम्यक् कृतवती, किन्तु इदानीं तु विस्मरणम् अभवत्. चिन्ता नास्ति. अस्तु. सप्तमाध्यायः अपि कण्ठस्थीकृतः किल? सर्वं कण्ठस्थीकृतम्. अस्तु. तोषि. किञ्चित् इतोपि. अस्तु. स्तोश्चुनाश्चुः. स्तोश्चुनाश्चुः ष्टुनाष्टुः न पदान्ताट्टोरणां तोष्ये शात् यरोनुनासिकेनुनासिको वा आयनेयी नीयः फडखचगां प्रत्ययादीनां झोन्तः अदभ्यस्तात् आत्मनेपथ्यो नवभ्यो वा
नवभ्यो वा पूर्वादिभ्यो नवभ्यो वा जशसि औङ् आपः पुनः नपुंसकाभ्यः नवभ्यो वा अनन्तरं नवभ्यो वा जसषि औङ् आपः जश्यसु नपुंसकाच्च जश्यसोषि हम्म, सम्यक् सम्यक् अष्टाभ्य औष् षड्भ्यो लुक् स्वमोर्नपुंसकात् अतोम् अद्डतरादिभ्यः पञ्च आज्यसेः आज्यसे आज्यसे रसुक् सूत्रं जानामि कुत्र अस्ति कुत्र अस्ति इति मया न पृष्टं, चिन्ता मास्तु। तत्र तत् जानामः चेदेव अग्रिमसूत्राणि आज्यसे रसुक् अस्तु क्त्वो यक् त्वो यक् सुपां सुलुक् पूर्वसवर्णात् ओ इदन्तोमसि त्वो यक् इष्ट्वीनमिति च स्नात्व्यादयश्च आज्यसे रसुक् आज्यसे रसुक् अश्वक्षीरवृषलवणानामात्मप्रीतौ क्यचे आमि सर्वनां नः सुट् चिण्णमुलोः चिन्नमुलोः चिण्णमुलोः विभाषा चिन्नमुलोः कुत्र आगच्छति विभाषा न सुदुर्भ्यां केवलाभ्याम् न सुदुर्भ्यां केवलाभ्यां विभाषा चिन्नमुलोः उगिदचां सर्वनामस्थाने धातोः भस्यटेर्लोपः भस्यटेर्लोपः पुंसोऽसुङ् गोतोणित् नलुत्तमो वा परस्मैपदेषु तासि परस्मैपदेषु सिचिवृद्धि परस्मैपदेषु वृद्धिः परस्मै सिचिवृद्धिः परस्मैपदेषु इदितोनुं इदितोनुं सिचिवृद्धिः परस्मैपदेषु 7 to 1 द्वितीयं सिचिवृद्धिः परस्मैपदेषु अतोल्रान्तस्य वदव्रजहलन्तस्याचः नेटि म्यन्तक्षणश्वस अस्तु अन्यत् सिचि च परस्मैपदेषु तत् वदतु तदेव अहं चिन्तितवती एकनिमिषं प्रयत्नं करोमि सिचि च परस्मैपदेषु अग्रिमसूत्रम् इ इति आरम्भं भवति तत् इट् सनिवा लिङ्सिचोरात्मनेपदेषु अस्तु अन्यत् किमपि परस्मैपदेषु ज्ञायते वा बहुत्र अस्ति प्रायशः द्वितीयपादे एव इतोपि द्वयं वा त्रयं वा अस्ति अन्चे सिचि गमेरिट् परस्मैपदेषु गमेरिट् परस्मैपदेषु नवृद्भ्यश्चतुर्भ्यः अस्तु द्वितीयाध्याये चतुर्थपादे एकं परस्मैपदेषु आसीत् तद् ज्ञायते वा स्मर्यते वा द्वितीयपादे तु सिचः परस्मैपदेषु इत्येव तत्रापि आगच्छति सिचः परस्मैपदेषु गातिस्था घुपा भूभ्यः सिचः परस्मैपदेषु अस्तु चिन्ता नास्ति क्रमः परस्मैपदेषु क्रमः परस्मैपदेषु इषु गमीयमाञ्छः पाघ्राध्मास्थां नादान् दृश्यर्ति सर्ति शदसदां पिबजिघ्रधमतिष्ठमनयच्छ पश्यर्च धौषीयसीदाः ज्ञाजनोर्जा प्वादीनां
प्वादीनां ह्रस्वः न मीनाते होधः न होदः आहस्थः व्रश्च सृजमृज यजराजभ्राजच्छशांशः एका एकं क्षणं तत्र भ्रश्च सृज भ्रश्च इति मास्तु व्रश्च सृज व्र- व्रश्च सृजमृज यजराज भ्राजच्छशांशः एकाचो बशो भषन्तस्य स्ध्वोः ददस्तथोश्च झलां झषोन्ते झषस्तथोर्धोधः नङि सम्बुद्ध्योः नङि नलोपः प्रातिपदिकान्तस्य नङि सम्बुद्ध्योः नङि सम्बुद्ध्योः मादुपधायाश्च मतोर्वो यवादिभ्यः झयः संज्ञायाम् आसन्दीवदष्टीव पदस्य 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 पदात् अनुदात्तं अस्तु सर्गमपादादौ आमन्त्रित अन्यत्र कुत्रापि पदस्य इति भवति वा किञ्चित् मध्ये भवति पदस्य च पूर्वपदस्य च कस्मिन् पदे अन्ते पूर्वपदस्य च सिन्ध्वन्ते पूर्वपदस्य च हृद्भग हृद्भगसिन्ध्वन्ते पूर्वपदस्य च अनुशतिकादीनां च देवताद्वन्द्वे च नेन्द्रस्य परस्य दीर्घाद्वरुणस्य प्राचां नगरान्ते जङ्गलधेनुव्रज मूर्धन्यः अपदान्तस्य मूर्धन्यः सहे साढस्सः इन्कोः नुं विसर्जनीयशर्व्यवायेऽपि न कवतेर्यङि न कव हो न न कवतेर्यङि कृशेश्छन्दसि दाधर्ति दर्धर्ति दर्धर्शिवो भूतु ते तिक्ते लर्ष्यापनी फणत् संसनिष्यदत् करिक्रत् कनिक्रदत् भरिभ्रत् दविध्वतो दविद्युतत्तरित्रतः सरीसृपतं वरीवृजन् मर्मृज्य दाधर्ति दर्धर्शिवो भूतु ते तिक्ते लर्ष्यापनीपणत् संसनिष्यदत् करिक्रत् कनिक्रदत् भरिभ्रत् दविध्वतो दविद्युतत्तरित्रतः सरीसृपतं वरीवृजन् मर्मृज्यागनीगन्तीति च उरत् द्युतिस्वाप्यो सम्प्रसारणं व्यथो लिटि दीर्घातिनः कितः दीर्घातिनः किति यकपूर्वाजाः उदीचामातस्थाने यकपूर्वायाः अस्तु भगिनि धन्यवादः सम्यक् उक्तं सम्यक् अभ्यस्तम् इतोपि अभ्यासः करणीयः धन्यवादः सम्यक् धन्यवादाः श्रीविद्ये सिद्धा वा आर् यु रेडि Ready. Okay. So how would you like to tell? From starting to end or ending to starting? I think from starting to end. Okay. Then start. Start. 1.1. युवोरनाकौ आयनेयीनीयः पठखचघान् प्रत्ययादीनां झोन्तः अदभ्यस्तात् आत्मनेपदेष्वनतः छीङोरुट् वेक्तेर्विभाषा छन्दसि बहुलं छन्दसि अतोऽभिसायीस् बहुलं छन्दसि
नेदमदसोरकोः तानसिंहसामिनात्स्याः Okay, another Chandasi. Next Chandasi. नेतराच्छन्दसि युष्मदस्मद्भ्याङ्गसोष्ण्ये प्रथमयोरं शसो Okay, next. श्रीग्रामण्योश्छन्दसि गोः पादान्ते इदितोऽनुं धातोः शेमुचादीनां मस्दिनशोर्झलि रधिजभोरति Next Chandasi. त्वापि छन्दसि सुपां सुलुक् पूर्वसवर्णाच्छेयाडा Okay, next Chandasi. I have same Bahulam. That is okay. Bahulam Chandasi. Before that, there are two sutras. Shri Gramanyo. Shri Gramanyosh Gof Padante Iditonum Dhato Driksvavas. Driksvavasvatavasan Chandasi Diva Out Patimatribhuksha. Okay. Bahulan Chandasi. You told Atobhisa is, that is Bahulan Chandasi, Atobhisa is Bahulan Chandasi. Then last sutra Bahulan Chandasi. After that, what do you say after that? I'm a bit confused. Okay. Udoshthyapurvasya. उदोष्ठ्यपूर्वस्य बहुलं छन्दसि युवोरष्टाभ्यो Hmm. लोकधिशप्स्यनोरुपधाया स्त्रीणि इति पाणिनीयसूत्रपाठे सप्तमाध्याये प्रथमः पादः सिचिवृद्धिः परस्मै पदेषु अतोल्रान्तस्य वदव्रजहलन्तस्याचः नेति Okay, another Bahulan Chandasi. बहुलं छन्दसि संज्ञतः ओः पुयञ्जपरे स्रवति शृणोति द्रवति प्रवति प्लवति Okay, another Bahulan Chandasi. बहुलं छन्दसि रुदश्च पञ्चभ्यः अड्गार्ग्यगालवयोः अधः सर्वेषाम् Okay. Next, Ubhayatha Chandasi. Yubhayatha Chandasi. Amnarodhara. अम्नरोधरवरित्युभयथा छन्दसि भुवश्च महाव्याहृतेः वसुस्रं सुध्वं स्वनडुहान्तः तिप्यनस्तेः Chandasi. One more छन्दसि. What? Chandasi. वैवावेति च छन्दसि एकान्याभ्यां समर्थाभ्यां यद्वृत्ता Okay, from now on, whichever sutra or whichever I tell the sutra, tell the number, so that everyone will know which pada they will take that book also. Okay. Okay. Samipye. उपर्यध्यधसस्सामीप्ये 7. 7 of? वाक्यादेरामं 7 of what? 7 of 8 1. 817. Okay. Continue. वाक्यादेरामन्त्रितस्यासूया सम्मतिकोपकुत्सनभत्सनेषु एकं बहुव्रीहिवत् आबाधे च कर्मधारयवदुत्तरेषु प्रकारे Sanyataha. again Sanyataha. संयतः ओः पुयञ्जपरे स्रवति शृणोति Number. 7.479. ओः पुयञ्जपरे
स्रवति शृणोति द्रवति प्रवति तवति च्यवदीनां वा गुणोऽयं लुकोः दीर्घोऽकितः निग्वञ्चुस्रं शुध्वं शुभ्रं सुखसपतपदस्कन्धां नुगदो नुनासिकान्तस्य चपजभदः दशभञ्जपशाञ्च चरफलो Chabau. I can't find any dwau. Not dvau. Chvau. Chvau. Ta. Dwau Ta. Chabau. च ऋतः ऋक्षयग्लिंषु गुणोऽर्थिसंयो Okay. Another chvau. 7.426. Okay. Another chvau. Just six sutras after what you told. Chvau cha. What is the number? 26. 26 of what? 7.4. 7.4.26. 26 plus 6. अस्य च्वौ क्यचि च Hmm. अशनादयोदन्यधनाय पिपासागर्धेषु न छन्दस्य पुत्रस्य दुरस्युर्द्रविणस्युर्वृषण्यति Kat purvasya. पूर्वस्य Kat purvasya. Purvasyat. Kat purvasyat. प्रत्यय Pratyay. कात् पूर्वस्यात इदाप्यसुपः 7.344 नयासयोः उदीचामातस्थाने यकपूर्वायाः भस्त्रैषाज्ञाद्वास्मानं पूर्वाणामपि अभाषितपुंस्काच्च आदाचार्याणां ठस्येकः इसुसुक्तान्तात्कः चजोः कुघिन्यतो Prashne. सत्यं प्रश्ने 8132 अंगात् प्रातिलोम्ये हि च छन्दस्यनेकमपि साकाङ्क्षं यावद्यथाभ्यां पूजायान्नानन्तरम् उपसर्गव्यपेतं च Okay. In 8.3, tell from the last. Backwards. निव्यभिव्योड्व्यवायेवाच्छन्दसि सदेव परस्य लिटि सुनोतेस्य सनोः स्तम्भुसिबुसहाञ्च चङि प्रतिस्तब्धनिस्तभ्यौ धौ च तेधतेर्गतौ Okay. 8.175. 8.75. There is no 75. Okay. Which is the last sutra? Number. विभाषितं विशेषवचने बहुवचनम् Number. 8.174. Jhalanjashi. झलां झषि अभ्यासे चर्च खरिच वावसाने अणोप्रगृह्यस्यानुनासिकः अनुस्वारस्य यै परसवर्णः स्वापदान्तस्य तोर्लि उदस्थास्तम्भोः पूर्वस्य झयोऽन्यतरस्याम् षष्ठोटि हलोयमाय्यमिलोपः झरो झरि सवर्णे उदात्तादनुदात्तस्य स्वरितः नोदात्तस्वरितोदयमगार्ग्यकार्ष्यपगालवानाम् अ अ
प्रशाभ्यामुभौ ष्टुनाष्टुर्दस्थाष्टौ इति पाणिनीयसूत्रपाठे हे अष्टमाध्याये चतुर्थः पादः। उत्तमम्, सम्यक् उक्तं, वेल् प्राक्टिस्ड्, प्राक्टिस् मोर्. ओके, ओके ओके वेरि वेल् रिसैटेड्, धन्यवादाः, उत्तमम्. धन्यवादः। I don't think she needs any more practice. Her ability is just astonishing. Correct, but she has to practice. Otherwise, Yes. whatever she has memorized, that she will forget. No, because what I see is she has bifurcated each padas very well. For us, everything got clubbed. If you ask, which sutra comes in which pada, I won't be able to say. That's how it is. But she has very well bifurcated and kept. Correct. Great ability. Well said. Astu. Anyone else who has memorized? Mahodaya, namaste Mahodaya. Namaskaraha. I have memorized eighth adhyaya. I'm not sure about 8-4. I'm not thorough with that. Can I take test on Thursday? Thursday, Thursday we'll see. I'm not very sure if we'll have time. First of all, I this can is take not test, but anyhow, just mock this is test. just practice, mock test. We'll see on No, I can- Thursday. Not very sure if we'll have time or not. I wish I We'll can see. take now, Mahodaya. You can give now. Only 8th adhyaya, right? Mahodaya. Okay. We'll start from Hinumina. Hinumina Anilot Nergadanada Patapada Ghumasyati Hanti Yati Vati Dratipsati Vahati Vapati Vahati Chalyati Chinoti Degbhishu cha Keshe Vibhasha Kakhada Vashanta Upadeshe Anitehe Antah Ubhau Sabhyasasya Sanote Ranaha. Sanoteranah Narapara Sruti Suji Narapara Sruti Suji Sprishisprihi Sana Sano Kshamita Sanoteranah Sunyaha Sanoteranah Sahe Prasanattabhyancha. Sahe Pritanaadhyancha Narapara Sruti Prasanartabhyancha, right? Nahe Pritanaadhyam Prasanartabhyam, I guess. 1 minute. Okay, my laptop has hung. Can anyone else confirm? Arun Kumar Mahodaya. Prasanartabhyam or No. Prasanarthabhyam? Sahe Pratanathabhyancha. Prasanartabhyam. Astu Mahodaya. Sahe Pritanaadhyancha Pratanathabhyam. Arthabhyam. Sahe Pritanarthabhyam. Am I right? Correct. Sahe Pratanathabhyam. Astu. Sahe Pritanarthabhyancha Narapara Sruti Sprihi Savanadinam Satpadadyoho Sicho Yani Sedhater Gatau Sthadishva. Khadishva Sthadishva. Khadishvabhyasen Chabhyasasya उपसर्गात् सुनोति सुवतिष्यति स्तौति स्तोभति सेनय सेधसि च संजस्वञ्जां सदिरप्रतेः स्तम्भेः अवाचालम्बना विदूर्ययोः वेश्चस्वनो भोजने
परिनिविभ्यस्येव सयसिवु सहसुष्टु स्वञ्जां शिवादीनां हेतिक्षियायाम् हेतिक्षियायाम् अहेतिविनियोगे च चाहलोपये वेत्यवधारणं चादिलोपे विभाषा वैवावेति च छन्दसि एकान्याभ्यां समर्थाभ्यां यद्वृत्तान् नित्यं पूजनात् पूजितमनुदात्तङ्काष्ठादिभ्यः कर्मधारयवत् कर्मधारयवदुत्तरेषु प्रकारे गुणवचनस्य प्रकृते प्रियसुखयोरन्यतरस्यां यथा स्वे यथा यथं द्वन्द्वं रहस्यमर्यादावचनव्युत्क्रमणयज्ञपात्रप्रयोगाभिव्यक्तिषु पदस्य पदात् अनुदात्तं अस्तु सर्वमपादात् अलमलं धन्यवादः धन्यवादः सम्यक्तम् इतोपि अभ्यासः करणीयः अस्तु महोदय धन्यवादः अस्तु भगिनि by the assessment time you will be able to memorize 7th अध्याय आम् 7-1 अभ्यास कण्ठस्थीकृतवती 7-2 अधभागं कृतवती समापयिष्यामः धन्यवादः अस्तु धन्यवादाः anyone else who has memorized यदि कश्चित् कण्ठस्थीकृतवान् चेत् वा कृतवती चेत् सूच्यताम् okay only 7th अध्याय has anyone biated only 7th then we will end today's class with this next class so on Thursday we'll be having the last class Mohoday, I we'll have make few questions. yes When you ask, you tell the sutras of Chandasi or you tell the sutras of Upasargat, we have to see those sutras separately and remember it separately and then practice it like this, is it? But because when you say how much can you do that? Sutra of Chandasi. That is also Chandasi definitely you can do. That is, as you said, we'll see wherever Chandasi is there. It is it would help you in your studies also. So you'll be able to bifurcate what is with respect to only Vedas, what is with respect to Lokika. But for others, I need to think about it. But I don't suggest you do that. By practice, you'll get. Say Upasargat, when I tell, you will see, okay, there is one Upasargat here. In another 8th Adhyaya, there is one. So like that, you will be able to think. Anything else, Mahadev? No, that's all. That's what I want to know. How to bifurcate and remember. That's what I want to know. If we are keep on chanting, I think we'll get it. Is it? Right. For Chandasi and few words you can see. Say Bahulan Chandasi, Chandasi. These will be helpful in your studies also. But for rest, there are many words like this, many repeating words. Just Chvau or just Upasargat, Shakalyasya, Cha, there's numerous. So it is practically not possible to tell all those instances. If you have to tell, you have to practice several times. Anyhow, that's okay. With practice, you'll get it. That's it. Dhanyawad. So with this, we'll end today's class. So in next class would be the last class of this batch. Then we'll be starting with the there will be Amarakosha batch in between. Then we'll have 3rd Adhyaya. So hope you have registered for that. We'll let you know the assessment dates, etc. in the next class. Namaste Mahodaya, ekah prashnah. If we did not do Amarakosha earlier, can we still join this? Yes, definitely. Dhanyawad. No prerequisite is required for that. Okay. If you have attended previous classes, it would be helpful. But you can directly join. Maybe there are 1 or 2 videos which if you just refer and come, it would be helpful. Say that in one session, Mahodaya had explained how to understand Amarakosha. So those kinds of videos. Can you please point to that in our group or somewhere, please? Just drop a message in the group.
either I I or one of our one of administrators will the send. okay associates can do. Okay. Correct. Dhanyavadaha, Mahodaya. So there are 1 or 2 videos. Okay. That is how to understand basically the first 10 lines of Amarakosha, Samahrityani Tantrani. So from there you get how to understand Amarakosha. If you refer that, you will format, be etc. easily understanding what Mahodaya is telling. That's Oh, wonderful. I'll certainly look it up before the class. Dhanyavadaha, Mahodaya. But you need not have any prerequisite except this. That's wonderful. Thank you. Okay. Yeah. Initial Hemavati first Ah. two videos, Acharya has explained how to decipher that. Not initial first 2. In initial, Maybe. he just touched upon, but he has explained later on. That Yeah, I is, listened I will 1 send or you 2 the video. videos, but I didn't find that. I will send you. Yeah, Just I will put drop a message in message. the group. Either I or one of the administrators Certainly. will send. That helps. Okay. Thank you. Sure. Hemavati Shankar Bhagini. Namaste, Mahodaya. The same Namaskar. question I had. And Ah. please share it in the group so that I attended the course, but unfortunately, I couldn't take the assessment. I was traveling. So I couldn't take the assessment, but I would like to join for this next. This is a continuous course, no? For Correct. 2 weeks, 5 classes 2 per weeks, week. 5 classes. Starting Correct. next week. All Next weekdays. week, no? Correct. Next week. From 25th. Correct. 25. The same yes. time. The same time. Same time. Yes. Oh, it's I'm going not to very be sure for you what is the time, but the same time. Whatever Yeah, yeah. time we are having It's 4 Ashtadhyayi, it's same 4:30 time. a.m. here in 4:30 California. a.m. Okay. Yeah, yeah. So the same Okay, time, okay. I will but join. every day class. Yeah, I know that. 5 days. Monday to Correct. Friday, Monday to Monday Friday. to Friday, 2 Monday to weeks. Friday. And please do share that particular video link wherein Sure, Mahodaya sure. has spoken about Sure, how to this thing. how to understand. That is This not time I will try to be mandatory. more regular and attend the assessment also. Thank you, Okay. Mahodaya. Thank you so much. I dropped that the message, video- Mahodaya, in the group. Okay. Okay, then I will see and reply. Sure. Another thing Mahodaya, that it is we Namaste, Mahodaya. just a This second. class- Ayer Modi, Sorry. just a second. Just Sorry. 1 second. So what I was telling was that video is not mandatory. Please remember that. No, I It is not understand. Yeah. mandatory. But it is helps. better to help. Yes. Yeah. Better to Yeah. listen to them. Divi Modi, Divi Ayer. I get it. Namaste, Mahodaya. It is class Namaste. number 4. Class number 4, 5, 6, 7. He has mentioned, he has talked about the rules to understand 4, 5, 6. Amarakosha. 4, 5, Starting 6 from of class. Prathama Kanda. The Prithvi, no, not the first one, the second one. There also he had told. Yes. Okay, there I'll he has send told. both. Okay. So there, I think it was not much in detail. In No, the he did in Prathama detail, Kanda, no? he had told in detail. Okay. But in this one also, Bhumi Varga, there also he covered completely all the Niyama Shlokas in detail, starting from class number 4, because in my notes, I have written all that. So Mentioned. that's where I referred to. Okay. Namaskar, Anyhow, I'll send namaskar. both. Yeah. It is anyhow, the presentation is same. Just it has been repeated also. Okay. Actually, in the course page of the second Kanda, the 2 links are Correct. there. I'm not very sure if it is there in Simhadi Varga, but in the Bhumi Varga, It is. we had added that. So in Bhumi Varga of Bhumi Varga, Bhu Pura Shaila Varga, that course page, if you see in the prerequisite section, we had added that. Anyhow, I will share that in the group also. Okay. Or Muthulakshmi Gini, if you have that, you can just share. I think she left. Okay. Anyhow, I'll share. Okay. Dhanyawada. Any other question? Okay. Then we'll wind up to this session. Sarvebhyah dhanyawadaः. अग्रिमकक्षायां मिलिष्यामः. येनाक्षरसमाम्नाजमधिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः. लोकाः समस्ताः सुखिनो भवन्तु. सर्वेभ्यः धन्यवादाः. धन्यवाद आचार्य.